Pamiarsa, ring sajeroning nyanggra pujawali miwah pangrauh Galungan, panyatusan Pinandita DKI Jakarta, Bogor, Depok miwah Bekasi ngamargiang Santi Puja ring Pura Mustika Dharma Cijantung, Jakarta Timur. Tetujonnyane mangda samian umat Hindu kaicen karahayuan saking Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ring sajeroning nyanggra pujawali miwah pangrauh Galungan, panyatusan Pinandita DKI Jakarta, Bogor, Depok, miwah Bekasi ngamargiang Santi Puja ring Pura Mustika Dharma Cijantung, Jakarta Timur. Ketua Pangempon Pura Cijantung, I Nyoman Suarjana maosang, Santi Puja pinaka dresta ring agama Hindu sane matetujon antuk nunas karahayuan, inggihan majeng praragan, keluarga, wiadin jagat. Dane taler ngaptiang, parikrama inucap sida ngicenin kahanan pinih becik, mangda pujawali miwah Galungan, samian umat sida kaicen karahayuan saking Ida Sang Hyang Widi Wasa. Di tengah-tengah kita. Dan Bapak Ibu sekalian yang kami hormati, pertama-tama izinkan kita bersama-sama mengaturkan angayu bagia pada Ida Sang Widi Wasa, karena atas asung kerta wara nugraha beliaulah kita bersama-sama di sini, titiang ngiring Ida Dane para pinandita bisa masimakrama dalam rangka nyanggra pujawali Pura Mustika Dharma yang ke-95, yang kebetulan jatuh di Buda Kliwon Dungulan, hari Rabu benjang. Sangat luar biasa sekali lagi antuk ledangan Ratu Ida Dane para pemangku sampun ledang ngastitiang pujawali driki, dumugi Ida Sang Widi Wasa asung wara nugraha, pujawali kita ring Pura Mustika Dharma magiantar. Kenten taler tiang ngaturang suksema antuk saking Ketua Sanggraha Bogor puniki, Bapak Pinandita Wayan Gelgel, sareng rombongan dari Bogor. Taler saking Kabupaten Bogor. Lianan punika, Ketua Pinandita Sanggraha Nusantara Korwil DKI Jakarta, Pinandita Guru Made Meliun Suyasa maosang, ring galah pungkuran organisasi PSN, serati banten sane guyub ring suka duka paramita santi, pacang wangun koperasi ring warsa 2026, antuk selanturnyane anggen genah nglimbakang kasukertan para pinandita ring galah pungkuran. Kita bikin koperasi. Nggih. Namanya Suka Duka Paramita Santi. Biar semua dapat sejahtera. Mumpung ada Pak Ketua, nggih, Ketua Umum, nggih, PHDI, siapa tahu kan dia yang mendukung, nggih, mendukung kita. Tapi tujuannya niki, Guru, tujuannya untuk kesejahteraan para pinandita ke sami. Biar sejahtera semuanya. Itu aja tujuannya, biar bahagia kita bersama-sama. Kapan realisasinya, kapan, Guru? 2026, draft kita siapkan. Nggih. Minggu depan kita share draftnya. Nggih, nggih. Ya, kalau dananya akan kita ambilkan dari itu dulu sebagai dana simpan pinjaman, selanjutnya kita mainkan semuanya. Nggih, nggih. PSN dan semua umat kita, ayo kita dukung buat koperasi PSN. Suksma. Nggih. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang.